An Bayog Valley sa bungto san Laoang, sayo san mga lugar sa norte san Samar nga mayor nga ginkukuhaan san paray. Pero tungod san kahirayo sini sa sentro san bungto, an Bayog Valley community nalilimitahan sa kon nano mayaon an kanra lugar para sa mga panginahanglanon san komunidad. Sa ika-21 nga Kauswagan Caravan, napili an mga barangay nga sakop san Bayog Valley: Catigbian, Yabyaban, Cabagngan, Palmera, Hibatangan, Cabulaluan, ngan Sibunot. Tanan sakop san Laoang para magin benepisyaryo san magkalain-lain nga serbisyo san gobyerno. An Kauswagan Caravan, gindadara namo an serbisyo probinsya didi sa mga hagrayo nga barangay. Kaupod namo an mga national agencies. Tikangan na nato an ato Kauswagan Caravan. Dako nga salamat po sa iyo ngatanan. Libre nga serbisyo medikal, panuri, konsultasyon, panmurga, ngan panbakuna san mga ataman nga hayop. Arot, mga pananom, food packs, school supplies, gamit sa pag-uma, panrehistro sa National ID, ngan iba pa nga mga programa san gobyerno. Ini an ginpaabot san gobyerno probinsyal sa pagpanguna ni Gobernador Edwin Ongchuan, sa pakipagbuligay sa magkalain-lain nga ahensya san gobyerno, non-government organization, ngan pribado nga mga indibidwal ngan grupo. Yadi nakaaro po ak itaranom nga kape, ngan sin ini po nga para sa manok, ngan sin sa baktin po. Nga mga, ini po nga para sa pag nag-dehydrate po siya, may-on po ipapainom ngan sin ini po para sa mga manok. Ngan sin anak po, duha nga anak, adto po nagpipila, napag-abot po tango. Giupayi po, kay kaupay, kay an serbisyo yana san gobyerno, nahingangadi niya didi sa amo, kay katulad po san iba, diri po nakakapabulong tungod san waray po ginpapamasahe, makuri an kwarta. Maupay po ini nga programa kay sira na gud an napakadidi sa amo sa mga uma-uma, sa mga buro-barangay. Darako po gud talaga ini pakabulig sa amo. Nagpa-check up dinhi kay nga nakuha niya ang high blood nga anak. Kay nakuha, panresetahan na. Natagan ak sin mga bulong, tabletas san. Ngatong nagpasalamat na kunta kami nga nagpakanhi kay wara kami nagkagastoy man sin ura-ura ngadto sa Catarman kay ngadto sa Catarman, magagasto na lat sin darako man. Darako na ako pasalamat man lat san caravan. Sa mauliwat nga higayon, ginhimo an turnover san two classroom school building nga proyekto san gobyerno probinsyal sa Catigbian National High School. Aada yana an aton pagkayaon sin turnover sin duduha nga classroom nga balor hin 3.4 million pesos nga mayaon tutulo nga comfort rooms. Palakpak kita man an aton provincial government nga diin pupwede kita makapagtikang han senior high school offering of this barangay with the catchment feeder barangays dinhi ha iyo dapit. Nagkatitirok an mga opisyal san gobyerno ngan an mga benepisyaryo nga komunidad para sa duha nga makasaysayan nga programa sa Barangay Catigbian, Laoang, san Pebrero 29, 2024. Kaupod an mga pamunuan san pito nga partisipante nga mga barangay, buot namo igpaabot an amo lus-ay nga pasasalamat para sini nga bahin, para matuman an iba san amon mga ginungara.